twachandikire igo nata chobo kima egeko kwa twatumire estima igo nata chobo kima karonko ruganga ta chobo kima ka twanere bana estima korwe kenyoria chieri kesweswe totabe na round ikagwetana naiga na jamani bagweta igo bana nto tugosaba omoisimi goito abara ibonsi pi moto konye stimechiche egeko mtu atandike omwana achikorwara ochikomera nyagitari mata mario goteyo egisesa ori estimate iyo igo bana tugosaba omoisimiwa asa marieta ngoro kucho isi monyangi olina ekenyero ndie chieri aiga nigo twachandikire twagurite transformer bono nigo toro omosunte nyagitari ntobwati mariogo igare yo tware gotumeka etogotumeka fridge lakini fridge ibono teiyo ase engencho ya estimate ya mariogo bono tokoenda atambe etinga twarenge gochia ng'ega iga bono etinga tokona magwagwa obwari twagende kerenyo abantu bandi batugwatia amagoro bakorigia ebesa batome ebigibigi yabaretera obosie bono twachandekire maguta apandire ntokonyara kora tobeke ibeya tobwate chitaya bono chiri chiakare konye twebire twaruseti chinyasi bono twasabira abarai baito batokonye oyo minto mwesimi gonyamoko nyaribo aba MCA ongaro twasabire batokonye gaki ase eng'encho ya mang'ana aya twachandekire ase eng'encho ya omosunte biamana ase eng'encho ya social media mwache juvenal sibundi igondo tekenyoro kiari echieri etransforma yeito yarweta igametie nyang'ene ya ekuru January abantu baba batabango chikonye kora bari services twachire kobwatia teiyo bono ntubwati stima bana baito mbari gosoma enyegitari ya mariogo chi vaccine nchiyo abana baoja clinic yabakogera enyegitari jire ching'ao twakera moisimi wanya mugesimi tara respond twa area MB has not responded tara kwana kende gyonsi bono kiabetere turangira abantu baminto abantu ba media batokonye babeka amang'aito mutwe torente ndwe transforma yitu mata ndwe transforma yitu gochaiga seng'encho mitia yachirega iga gotokonya bamanye ng'a mechando tobwatenererie ebinyoro byaito gobire nyamarimba gesweswe nyameko echieri amarieta ankoro kuturubena nyageminya boke bono nigo twasumbokire sana muno botuko bwa rero iya chingoko chiane chitu negesimba chiabutorwe emetu ase eng'encho ya omosunte nabo bagosoka isiko ekiagera omogaka one iga ararete kare omwana amenya tegekana inche igona bono abaibi nabo bamenyete isiko bakong'ura amatoke omosunte nabo bagosoka kamoranche bono twabasoroire abachumbe n'abantu bose bari bakorwa abarai motokonye motoiranerie estima ase erieta ria Yesu amina Aimoka ndetinga irana gwa square ngai. Sabi ndigo wetani mangana ya baibine etinga ya renge nyaigena twari gotumeka omorero. Bono rero tokogende kerenyo magwagwa obwari. Bono nabato sumbogete muna bangina bari tobwatia amaguru twagotire. Ngobwende kwakonya. Omochumbe nyamoko nabo igamo sinyaribo abantu bonsi aba MP babo